IPKO, asina ku ta e Interparlementaire Koninkrijksoverleg, e ta un momento, un enkuentro ku diferente parlamentonan di Kòrsou, di Hulanda, di Sint Maarten i Aruba. IPKO tin un trayektoria hopi largu, kaminda ku a logra hopi pa nos islanan, hopi akuerdonan tambe a ser yegá, tantu pa salubridat, edukashon, pa nos studiantenan. Kimen e ta un momento ku ta transendé tambe, bo ta bisa, e parti di momentonan di elekshon polítiko. I esaki mi kier a splika tambe. Ta asina ku Hulanda a invitá Aruba i demas islanan tambe pa forma parti di IPKO awo den sèptèmber. Esaki ta un desishon i mi tin el akinan tambe ku a sali den medionan di prensa tambe na hulandes kaminda ku ta bisa ku Tweede Kamer geen uitstel van IPKO. Esaki ta na final di yüni kaba kaminda ku nan a disidí ku no ta bai bin uitstel pa IPKO. Esei ke men ku nan kier papia ku e parlamento di e islanan. I esaki a keda, bo ta bisa, reforsá kada biaha di parti di islanan tambe ku nan ta dispuesto pa sigui papia den e, bo ta bisa, plataforma aki di IPKO. Ta asina ku mi persona den kalidat tambe di presidente di Komishon di Relashonnan di Reino i Relashonnan Eksterior tambe a wòrdu informá e ku IPKO no ta bai dor den yüni manera ku a ser proponí, pa motibu ku tabata tin reunionnan di NATO na Hulanda kaminda ku sigur tur, bo ta bisa, parti di seguridat i polítikonan no tabata disponibel e momento einan. I asina tambe ofisialmente nan a bisa ku e lo bai dor na sèptèmber. E temanan ku te ainda nan a proponé, nan a kalifiká komo non kontroversial. Esei ke men ku nan ta temanan, manera ku a bisa awor, ku ta transendé tambe tempu i e momentonan ku islanan ta den dje. Si bo wak e elekshonnan a tuma lugá, hopi di e parlamentonan ta un, bo ta bisa, konstelashon nobo, lokual ku falta awor akinan ta esun di Hulanda, pero asina mes Eerste Kamer no ta kambia pa awor, ta e konstelashon eri di Tweede Kamer lo kambia, pero asina mes tur partido polítiko mester por tin horea, mester por skucha lokual ta biba tambe den e islanan.